Mevcut Hayvanları Koruma Kanunu'nda istenen yeni yasal düzenlemelerin neler olduğunu biliyor musunuz? Biliyorum. Hayvanları öldürmek ve onlara zalimce davranmak kabahat değil, suçtur. Biliyorum. Haklarını savunamayan canlılar için bunu onun adına yapmak hepimizin üzerine düşen bir sorumluluktur. Biliyorum. Hiçbir hayvan kötü muameleyi hak etmez. Sahipli ya da sahipsiz hayvanlar arasında fark yoktur. Onların hiçbiri mal değil, candır. Yasa değişikliği gereklidir. Duyarsız olma, iyi kalpli ol. Simple cilt bakım ürünleri hayvanlar üzerinde test yapmaz.